بسم الله الرحمن الرحيم. Jenosaidor part 5, 5 nombor hissá. Dui tin dinor, mane, yián rekod goittó saidde ekka hamor mazé bizi accílam. Kiyá jenosaidor mamala iín beci zoruri, fottek hár ek part beci zoruri, hár ek part buzonnan beci zoruri, hás gorí añárálla. Añí hámica ze ehónor zobanar, ehón mani ya soledde ere bútore sairgúa koum, Folostini, Israilor átot, Kacmiri ókkol, Indiyar átot, háliyan e háilla furor bútore mani Kacmiror uore abbar beci sokti soler. Uigor Musolman Sinar átot, Arkanor Musolman, yáto Rohingya Musolman, Mog edde Borma dunuwar átot. Te ze mani duk far, tokolif far, jenosaidor target or, taráttun beci buzonnan zoruri oinno koumottun aró, zaráttu dec asé, zará decor mazé nizor hókumotor matahátor mazé asé, ítara no buzíleyo honó osubida nai. Ítarattu buza foredde honó thaimor mazé zodi endilla óile, kintu añárattu buza foredde ehón háliyan present thaimor mazé añárar uore soledde tolla. Gaa óran óigiyoi, dinbór ham goríyore baade, tarforó mone no maner. Demagor mazé oin dóille mone no mane ar. Gaaye hoódde aram gor, demage hoódde yián rekod gor. Aijja dui tin din lóti giya goríre no faríre, aijja mani suk háçiyore boi giyói, háilla cúkurbar hísabe de bina ekkana ham tar nai. Raitot 3:30 baijje aiya. Te boi giyói, añára zodi zeddúr foijjí eri, hom foille foijjí, túramúra foille foijjí, zeddúr foijjí eddúr zodi nizor zimmadari hísabe zodi koumore zodi zanai zodi nodile Allaye dóribo, Allar dórattún basa foribó. Koumor bútore awareness aiyonnan, koumor dórattún basa foribó. Kiyá añára añárar agorgúnore hosúri dir. Añárar agorgúne mastor ók, moloi ók, ítara fathafati goijjé, nizam mari táikke, koumor mani hálot aijja 50-60 bosór agottún lóti hóraf ói aite aite aijja e hálotor mazé foóñici ai. Ítarar elómore zodi ítara túramúra, túramúra estemal goríyore zodi koumolla zodi honó ekkán lain goittó, said goittó, aijja e hálot noóito. Añára en hoóidde noó né, te nizor gánor nizottú báfa foribó. Aññí yó koumore hoddúr zanai di farir, ki gorí farir, awareness hoddúr aní farir. Añárar elómdar ókkole koumor bútore awareness no ane de yíanor zoriya, jagrukota no ane de yíanor zoriya aijja e hálot óiye. Yíanolla bóli gaaye nohór, demagor mazé oindójjo hísabe boi giyói. Toi kiyal gorí fúniba, ar zonoré yó mani fúnaibolla yían céya mani zanai dibolla kucíc goríba. 5 nombor partot zoilde duwa dóriyum, baiththá baiththá lamba lamba no. Foila sáñtor mazé óilde genocide study, yían tura, yar baade óilde method, genocide or wakiya, mani genocide keéngorí ó, keéngorí goré. Genocide or studies, genocide or fonná foron. Hoóde 1970s ar 1980s wokto yíanot genocide or uor fonná foronor moidan beci dhoóñr óiye. 1970s óile 71 óite 80 foijjonto, 80s óile 81 óite ei 90 foijjonto. 10 bosór yían 80s, 10 bosór yían 70s. Mani 20 bosór thaim yíanot. 71 óite 90 foijjonto 20 bosór yíanor mazé genocide or fonná foronnan bari giyói. Hotá óilde yían moidan dhoóñr óiye mani óilde bari giyói. Mani thaim yíanor mazé genocide or fonná available, mani manúice forer. Fonná fora baijjé. Yar age maincóttun genocide or fonnar uore dur kiyal no accíl. Thaim e 20 bosór yíanor mazé beci óiye, beci baijjé fonná fora. Genocide zanonnan, genocide foronnan yían bari giyói deri. Genocide or wakiya ókkolore social science hísabe mani loonnan cúru óiye. Social science, political science, social science. Political science or mazé zeçé niki siyasot naiyóre uore mane ki sole, discussion sole. Social science, sociology, zeçé niki samajiyator uore mane ei discussion sole. Ibar hoóde social science, ete sociology. Hoóde ei genocide ore social science mani, social science hísafe mani lonnan cúru óiye. Bosnian genocide, Rwandan genocide, and Kosovo crisis, Kosovo genocide also. Iín wakiya ónor zoriya 1990s or mazé genocide or fonna fora aró beci bari giyói. Iín beggín, Bosnian genocide, Rwandar genocide, Kosovo crisis, Kosovo genocide, iín óiye de 90s or mazé óiye de mamela iín. Tiniyan. 91 óite 2000 foijjonto e 10 bosór yiánor bútore óiye de mamela tiniyan. Hoóde iín wakiya ónor zoriya 90s or mazé ki óiye, genocide or fonna fora aró bari giyói. 70s edde 80s or mazé, e 20 bosór yiánor mazé genocide or fonna baijje, 90s or mazé zehón mamela yián óiye, e tiniyan óiye, 10 bosór yiánor mazé genocide or fonna fora aró bari giyói. Zeéndilla niki hoóde fúçiyóre agagura foli giyói. Mani fura duniyai agagura ói giyói goi. Genocide or fonna zanon, foron. Mani hono ekkán zeéndilla niki fúçiyóre siñçi zagói, bom tum fúçe de fúçiyóre engori siñçi no zagói niya. Endilla mani siñçi giyói en hoóde eri. Genocide or fonna agagura ói giyói goi. Hoóde agor researchers zara yián idea dil de liberal ar democratic somaj ókkolor mazé genocide goron ar genocide goronor emkan hom táke. Agor researchers, yar agor mani age, yar age dóro na. Yar age zara fonna ola accíl, genocide or uore research goitto, ítara hoitó de ki liberal ar democratic somaj. Liberal democratic óilde en somaj zeçé niki insanor azadi asé. Aijja koum iba, iba, e dórmor, e dórmor in forok gora gori nai. Hári ek dórmor, hári ek mozahabor, hári ek koumor azadi asé. Inore hoóde liberal, eto democratic. Hoóde endilla somaj ókkolor mazé genocide or emkan hom táke. Yar agor gune hoil de. Age zara fonna hoil de, age zara genocide ore research goijjil, ítara hoil de. Endilla ze ekkán niki idea dil ítara, hoóde yiánor ulda. Nozore sáni gori sóiyi goronnan, sóiyi goronnan elomdar ókkole International Network of Genocide Scholars ókkol loi miliyóre basi basi yián deháiye de hondila hondila gori Western ideas e genocide goríbolla direction goijje ar leader goijje. Agor researchers zara accíl, genocide or research gorí, ítara hoiyé de ki democratic liberal somajor mazé genocide hom óiye, genocide ónor emkan hom táke. Lekin yar bade new researchers zara asé, yiánor ulda. Ítara mani International Network of Genocide Scholars hoiyóre ze eggúa niki mani committee r nam dóro na. Ítara mani basi basi óre yián deháiye de, mani wakiya ókkolore basi basi loiyóre yián deháiye de, Western ideas, Western ideas óilde European ar American. American óile America tái continent, European óile European continent. Duniyanore milaiyóre hoó de Western, mani fosímor elaka, duniyair fosímor elaka. Hoó de Western idea ókkole genocide goríbolla hondila hondila goríyore ki goijjé, direction goijjé, mani rasta deháiye, ar genocide goríbolla leader goijjé. Liberal miberal no sai ítara. Ítarattú ziyánti motolob, yíanti ki goijjé, genocide goráiye, yáto genocide goríbolla ki gorí diyé, rasta dehái diyé. Endila gorí genocide goró, plan diyé, rasta dehái diyé mani plan diyé. Plan gorí diyé, plan dehái diyé, plan banai diyé. Yáto jenosaid in, ére jenosaid goríbolla ki gorí diyé, nize lidari goijjé. Liberal óile ók, demokretik óile ók, sosialist somaz óile ók, zendilla óibok, ítara ziyánti mouka faiyé, ziyánti nizor faida, western countries ókkole ére ére loi zaiyóre ki goijjé? Jenosaid goríbolla yáto plan gorí diyé, noóile nize lidari gorí jenosaid goráiye. Methods, wakiya, foddoti, Bormisot hoilé nileng, system, ways, jenosaid hon torika loiyóre goré, keéngorí goré, hondila gorí goré, yíanor English word óiye dé methods. Nileng. Hóde yián ekkán golot idea, jenosaid óite becá becí manúic kotol onnán zoruri. Mani becá becí manúic mari félaiyé yíanor nam jenosaid, yían golot idea. Yían jenosaid ói, lekin yar baade aró bout zinis asé ziín niki jenosaidor bútore gole. En hoódde, cúde manúic maragan jenosaid de no. Aró bout dhoilla zinis asé, íino jenosaid. Cúde manúic mara jenosaid hoiyóre zede ene ekkán dóri boi tákon nan yían ki golot idea. Hóde yián ekkán golot idea, jenosaid óite, jenosaid hoite becá becí manúic kotol onnán zoruri, yián golot idea, yián to jenosaid ói, lekin yar baade yó Mogor hákikotor mazé uggúa manúic kotol on sárao jenosaid ói fare. Deikkó né? Uggúa manúic moron sárao jenosaid ói fare. Cúde manúic moron nan jenosaid de no, manúic moron nan to jenosaid ói de ói. Manúic no mari baade yó jenosaid ó. Yián hondila, Exit Rule 1944 kitab íbar mazé Raphael Lemkine yián hísab diyé de, Nazi government-e uggúa koumoré hótom goríbolla ancto kisímma torika estemal goijjé. Nazi government mani Hitleror hókumot, sorkar, Jarmanir. Hóde Nazi government-e uggúa koumoré hótom goríbolla uggúa koum íba Raphael Lemkine zibá hoór íba Yohudi koum. Nazi government-e ze koumor uore jenosaid goijjé, un óilde Yohudi koum, Jarmanit. Jarmanir ate hañsé ze din accíl ítara kontrolot Australia, Austria, Australia to alok. Austria, Poland, Hungary, endilla aró aró zin dec accíl eriya. Hóde ancto kisímma torika estemal goijjé uggúa koumoré, Yohudi koumoré ki goríbolla? Hótom goríbolla Hitleror hókumote. Ancto dhoilla torika ín ki? Ancto kisímma torika, political, siyasi torika, social, somaji torika, forottún aró buzíba, cultural, yencemu, sanskriti, yencemu torika, cultural torika, economic, sipuare, yíanor torika, bebsa banijjo iniri, tejara mejara, sodori todori ín bon gorí don, mani siyasot bon gorí don, social mani somajor mazé ze hokuk ókkol asé, right ókkol asé, ín bon gorí don, yencemu bon gorí don, sipuare bon gorí don, biological, biological óile nizor jismani, hospitalor mazé zaito no don, dabai no don, elaj no goron, elaj goríbolla mani zaito no don hospitalot, biyarame mori zargói, elaj gorí no farer. Physical, mara dóra, religious, mazahabi, dini, dini ham bon gorí don, modrasa bon gorí don, mosóid bon gorí don, waz bon gorí don, nosiyot bon gorí don, and moral. Moral óilde akhlaki, niti, neitik, ethical. Morality, moral. Mani ze koumoré genocide goríbolla target goríbo, e koumor mazé bála manúic nái. Koum íbar manúic zettór bála óibo goi, Jenosaid gorónner hókumotor nozdigor mazé manúic íba ki no, bála no, gom no. Añárar uggúa boro alem, muhaddes sáb, mufti sáb, mufasser sáb, boro moulana, boro moulana sáb, dhoóñr waz goróinna moloi sáb, fir sáb, íba añárálla bála de. Añára íbaré matár uore ehteram gorí di. Lekin Mog Bormar nozdigor mazé manúic íbaó hóraf. Íbar bútore ki nái? Íbaó manúic morel no. Becá-becí jenosaidor yián am torika óilde manúicoré zobordosti ek zagattú arek zagat duñrai don. Ar matár mazé oin dóijje de udda yián loiyóre. Raitor 3:30 baze boiccí de udda matár mazé oin dóijje de yián loiyóre. Ei yiánolla bóli boiccí de aijja añí. Añárar koumor zeéñtte lóti Arkanor mazé mastor ór, moloi ór, eéñtte lóti aijja iya foijjonto mastor moloi zuún asé, cúde moloireyó nohoóir, cúde mastororeyó nohoóir. Zuúne nizoré nize elómdar hoiyé. Iín duniyair mazé yattún aró sáta ar nái, yattún aró hósra ar nái. Iínoré kiyamotor din Allaye maf nogoríbou. Elómor hédmot ki goijjó tuáñra aññí hoiyóre? Cúde iskulor mazé fuain forónnan elómor hédmot noó. Cúde modorásar mazé fuain forónnan elómor hédmot noó. Uggúa manúic alem bone de, uggúa manúic mastor bone de, cúde iskulot fuain foráiyore foicá hámaibolla, cúde modorásat fuain foráiyore foicá hámaibolla noó. Elómdar ókkolor ham ki? Inglícor mazé uggúa hotá asé, "The educated person is the backbone of the nation." Uf. Elómdar zibá asé, uggúa koumor bútore elómdar manúic zuún asé, úun óiye de koumor darar áñddi, darar ze áñddi asé, dara, dara ari. Backbone, darar mazé zibá endilla óñla asé, óñla íba no táile tuñí niúriyó no faribá, uzu óitiyó no faribá. Darar óñla íba. Hoódde uggúa koumor darar óñla óilde koum íbar elómdar manúic. Education is, sorry, education is the backbone of the nation. Elóm óiye de uggúa koumor foila education, educated no, educated iyáne arekkán iyáno hoiyúm de. Education is the backbone of the nation. Elóm óiye de uggúa koumor darar áñddi, cáudeng. Bormisot hoóde cáudeng. Darar óñla íba. Educated person hoilé hoó. Education edde educated person. Koumor darar óñla, darar áñddi. Ze koumor bútore elóm nái, koum íba niúriyó no faribó, uzu óitiyó no faribó. Flexibility no táibo koum íbar bútore. Dam gorí foillé ar uçí no faribó. Futul, futul bana de, futul íba foillé ar zone tulón sára uçí no fare de nane. Maincór keñil hóraf ói zagói, dara hóraf ói zagói de, manúic niúriyó no fare, uzu óiyo no fare, behóñ ói zagói. Arekkán óiye de, Inglícor mazé arekkán hotá asé de, "The educated person is the server of the nation." Zará koumor elómdar, ítara koumor hádem. Koumor hédmot goróinna. Koumottún foicá hámoinna no. Iskulor mazé fuain foráiyore, beton zuún fa, salary zuún fa, laza, úne no kula de, abar private fora fore, tucing fora fore. Tucing forai foraiyore foicá háma fore. Moloi ókkolor ekí hálot. Madrasat fuain fora de íne beton íne no kula. Aró hoto dhoilla ham gorér, dormo besi besiyore, din besi besiyore. Mastor ókkole Ingrazi fonna beser, iskulor lainor fonna beser, moloi ókkole dini fonna beser. Foicá amar. Ín koumor hádem no. Ar noóile koumor hálot endilla no óito honodin. Yiánottún matár mazé oin dóijje dé. Kiyamotor maçor mazé honikka zuab di no faibo Allar hañsé, koumolla ki goijjó tuáñra? Mane koumor ideology ki diyó? Ar nize no buzile koumore dibo ki? Moloi mastor nam der iyene. Inor bútore añár kiyalor mazé elomor hakikot naiyo. Ene kene kene andár decor mazé hana raza en hode. Andár decor mazé hana raza ói giyói de. Iba muhaddes sáb, iba mufti sáb, iba falana, iba dhoóñr alem, iba mastor, iba injiniyar, iba dhaktor. Kiyó tabbegiri gorer, kiyó bidecot zaiyóre magi magi foicá hamar, e halot. Elom beci zanon nan zoruri no, elom ekkán zano, duiyán zano, tinnán zano, yíanor hakikot zanon nan zoruri, hakikot yíanor amol goriyóre koumore kessú don nan zoruri. Ze elomdar ókkole koumore kessú di no fare, ítara elom bekar, hono hotá nai. Injiniyar uggúaye zodi mecin zodi thík gorí no zane, mecin zodi banai no zane, mecin or gorí no zane, ítar injiniyari bekar. Dhaktor uggúa zodi elaj gorí no zane, biyaraimmáre zodi elaj goríyore, dabai goríyore zodi gom gorí, biyaram yián gom gorí no zane, ítar dhaktori bekar. Endila koumor elomdare zodi koumor sarbar zodi ói no fare, koumore zodi hédmot gorí zodi koumore zodi musibotottún hálas gorí no fare, ítar elom bekar, íte zettór moloi óibo, zettór mastor óibo. Jahel un, fonná fori bade jahel. Añára yar agottún zun matár uore loi loiyóre moloi mastor hoi hoiyóre aiccí, ín jahel ókkol. Zettór moloi óibo, zettór mastor óibo. Yohúdir fonná fori de, Yohúdiye leikké de genocide ore, añára genocide, genocide hoi sillai de. Añárar moloi ókkole, añárar mastor ókkole, uggúa lain, uggúa lain hoi faijje, lain, lain, uggúa moccúr, uggúa añárar hotár mazé moccúr no hone, uggúa lainore, kitafor uggúa lain. Kitafor uggúa lain nizor demagottú niyalaiyóre koumore di faijje. Nizor musibotor hotá Yohúdir fonná foriyóre buzai de tuáñrare yá. Nizor bútore awareness aite, ducmonor fonná foriyóre awareness ana foredde. Nizor gun to zero. Hoñtte loti mani Arkanor mazé mastor moloi óitte, 200 bosór, 500 bosór, 400 bosór, 100 bosór age loti. Cúde akkua zakkua ham gorí goríyore mani maincór matár mazé át bulai di diyore háiyore giyé goi. Aijó gorór ín tuáñra yó ar bekufor bekuf. Andár decór mazé hana raza. Arkanor manúic ó bekuf andá né, éçe bútore mani ek camic, adá camic fonná fori foriyore mani elomdaror nam diyore tuáñrare mani át bulai di háiyore giyé goi, tuáñra aijja musibotor mazé endilla fori giyé goi. Añára aijja decót bidecót, kiyó doriyat morer, kiyó rastat morer, kiyó faárot morer. Hode beca beci jenosaidor yián am torika, am mani general. Generally mani jenosaid goronor mani am torika yián de manúicore zobordosti duñrai don. By force duñrai don. Zagattún, decottún duñrai don. Mara, dóra, falana, dosana gorí gorí ore duñrai der. Dec háli gorí felar, zaga háli gorí felar, elaka háli gorí felar. Yián jenosaidor am torika. Manúic maron tanno jenosaid de ói de ói, kintu jenosaidor mani general torika óilde ki, manúicore elakattún, decottún duñrai don, elakattún duñrai don. Giyói dibar ar aito no don. Doriyar mazé 270 zon tuwai no fadde, matár mazé onin tutoijje diyé. Inke aijja nuwa ódde né? Foila cúkke cúkke hoduggún neille. Ítara deka deka añára fonná foribálla neilli. Ar hoduggún arekkán neille, ar no za. Ar hoduggúnore baijjai nuñraiyé no za. ya ki gorér, ya manúice suge háne fon no deké, zeñkka fai ekka zaf dedde. Endilla bodnosib añí Kuranor, añí Arobi lainot fonná foijjí de manúic. Kuranor ayat zani baade yó foriyóre mani funai no farir. Kiyá dec ziyánor mazé táki, yíanor hókumotoré ehteram gorón, yíanor hókumotor kanunoré, ruloré mani solonnán, decót ók, bidecót ók, manúic insánor uore wajib. Étolla Kuranor ayat fori mani yó hoi no farir. Atíke e decór mani hókumotor hélaf ói zaibou goi bóliyóre, ehteramor hélaf ói zaibou goi bóliyóre. Hóde mozlum ókkolóre eén zagat loi zai zoma gorón, zeçé ítararé mari felon ar toziya donor mazé asán ó. Ekkán óiye de elakattún ebbe duñrai di felon. Duñrai diyóre baar tínot zaga háli gorí felon. Ar ekkán óiye de manúicoré kédaiyóre honó ekkán zagar mazé loi zaiyóre zoma gorón. Zaga yíanor mazé loi zai zoma gorí ítararé mari felaito mone hoilé mari felaibó, mari felaibálla asán ó fán. Ar noilé toziya don, mara dóra toziya don, toziya donor mazé asán ó fán. Busidongor hárir mazé, folana zagar mazé hoiya sóriré loi zaiyóre 300-400 manúic zoma goríyóre mari felaiyé. Ikkáttu ikkáttu loi zai zoma gorí, íin hoódde ri. Íin Hitler e Yahudi ókkolóre goijjé, kitab héçe ítarallá leikké dé. Añárar uore húb hoór né noó só. Manúicoré kédai honó ek zagat loi zaiyóre zoma gorón, ítararé maitto mone hoilé yó mari felaite asán ó fán, ar toziya dito mone hoilé yó, mara dóra, hána no don, faní no don, toziya dito mone hoilé yó, toziya dite asán ó fán. Jenosaid, jenosaidor point ókkol íin. Añára to ene jenosaid, jenosaid hoóir. Aksar issá maincé jenosaid en hoóidde. Jenosaidor point, hon pointor mazé tuáñra jenosaid en hoilé, lakor mazé, lakor mazé 99,999 zon bazi zaibou goi. Hóde zeçé ítararé mari felon ar toziya donor mazé kiyó asán ó. Baz mamala endila ó de mozlum ókkolóre endila elakat loi zai felai don, zeçé ítara hái loi no fari, toziya fai fai mori zagói. Guli goríyóre de suri diyóre mara forer né ar. Etolla hoódde cúde manúicoré zane mari felon nan, yían jenosaid yían hoilé gollot óibo. Manúicoré kedai loi zai, honó ekkán eén elakar mazé loi zaiyóre félai don. Zeçé hána nai, fina nai, honó ki nai, suzuk subida, honó ekkán mani ki nai. Eçé manúic hái no fari, loi no fari, ene ene mori zaibi. Ene ebbere ki hoitam, ki hoitam, ki hoitam. Urdur mazé uggwá ceer asé, "برباد گلستاں کے لیے ایک ہی الو کافی ہے، گلستاں کے ہر شاخ پہ الو بیٹھے ہوئے ہیں، یا تو درختوں کے ہر شاخ میں الو بیٹھے ہوئے ہیں، پھر انجام گلستاں کیا ہوگا؟" Ful bagizar mazé, ful bagizar fulin haçiyóre, ful bagizar fulore haçiyóre borbad di felaibálla uggwá feñsa kafi, en hoódde. Lekin ful bagizar hár ek ful gasor hár ek thélar mazé zodi feñsa boi táke, ful bagan ibar halot hondila borbadi halot óibo. Sair kelas foijjé de íte ó mastor, 10 kelas foijjé de íte ó mastor, ancto kelas foijjé de íte ó mastor, B.Com goijjé de íte ó mastor, injiniyaring goijjé de íte ó mastor, BA foijjé de íte ó mastor. Arkainnar bútore mastoror honó obáb nái, dui jomat foijjé de íte moloi, fañs jomat foijjé de íte moloi, doura no foré de íte moloi, doura foijjé de íte moloi, moloir honó obáb nái. Hotá hoilé lage de duniyair mazé iínottún aró elomdar insán duniyair mazé ar honókkiya nái. Honó decór mazé nái. Gal maribó de tottor. Nizor demak uddá ekkuare giyé ói zagói. Ki of ói zagói, endilla, ín olo hotá hoilé. Fonná foijjé de uno jahel, fonná no foré de uno jahel, addainna foijjé de uno jahel. Ínor mani hotá endilla dhul foir ókkol bándari hodukkún ene hansiri ore uor mikká uçé goi de, endilla hotá hoibó de. Daháibo de mani duniyair mazé añí sobse beci fonná zani. Mastoror lainot óile ók, moloir lainot óile ók. Lekin endilla borbadi hakikotor mazé ziro. Kissú nái. Elmi honó hédmot, elmi honó hédmot añárar koume no fa. Ekkán farar mazé zodi uggúa moloi táke, yáto uggúa mastor táke, farar manúic un, iskulor fuain edde modorasar fuain no, farar manúic un beggún, maiyafuain, morotfuain, bura óite, gura óite, atboicca óite, zuan óite, beggún manúic íbar student ówa foribó, cagirit ówa foribó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahaba ókkolor mazé honíkkare bad no de. Taalim beggúnore diye, ki maiyafua ho, ki morotfua ho, ki bura ho, ki gura ho. Ki gura ho, ki bura ho. Beggúnor ustad Huzur sallallahu alaihi wasallam. Sahaba ekram ókkolor hálot endilla de. Ei añárar moloi sáb uggúa madrasar mazé fonná fora, íbar zimmadari de giyói. Iskulor mazé fonná fora, íbar zimmadari de giyói. Kiyór zimmadari de? Tui tin foicá hamaibálla foijjós de, tui salary lor, fottí mace mace thiañ lor, beton lor, laza lor. Tui tor hédmot kiyólla óito? Iyan to tui foicá hamodde, sóri goríyore. Tor elakar mazé, tor farar mazé manúic jahel tái giyé goi. Tor farar mazé manúic beelomi tái giyé goi, duniyaidarir agagura kessú no siner, sain di no zaner, nam leki no zaner. Inor zimmadari har? Iskulor mazé thiañ loileyóre fuain fas gorai dor. Fua íba fonná fori baade yó no fore fán ói táikke. Class 10 fas gorí félaiye. Aljebrar formula no zane, A plus B whole square or formula nai, no zane. Digri fas ói giyé goi, A plus B whole square or formula no zane. Añí nizor experience or hotá hoidde. Arkanot fonná foijjé dé digri fas mastor ókkolorttún, añí duwá tinnúa mastorottú fusár goijjí dé A plus B whole square or formula zanai no fari dé. Hoóidde no fari tará iín. Iín hoóñtte foillé mastore foijjíl dé forai giyé, thiañ di di fas óiye. 10 kelasor mazé thiañ di zodi fas ói faredde óito gile, éçar fonná kella fora forer? Iskulot zonor din aiyón, lain maron, maiyafuain loi fielding goron, film son. Fonná asé néki? No, etolla hoóidde añárar une no duniyai buzé, no din buzé. Elomdar nam, nizoré nize dhoóñr elomdar deháibo. Bekosur, masum manúic nizor zan hárai féler. Cóitan unot odi ikká ikká dáiyor odi nizor zan basar. Hó, hó. Zeçé ítara loi, ítara hái loi no fari, toziya fai mori zagói. En ekkán loi zagar mazé loi zaiyóre félai don, yían ó genocide. Hote resistance ore rukibálla, hás gorí mozlum, zuan, morot fuaindóre, bura manúic, maiyafuain, gura fuaindór age mari félar target goré. Resistance mani óilde mukabela gorón. Mozlumor bútore uggúa guruf uçí zagói de atikká, zalemor loi mukabela goríbolla. Nam dóri no hoi, nam dóri no hoi. Nam dóri hoi de ín arek behuda. Etolla ínor nam dóri ore faida nai. Bekkín arek zonor dalali gorédde, haiyuan. Etolla nam no dóri ne. Resistance mani óilde zalemor hélaf mukabela gorón. Guruf uçí zon goi. Ezzoinna óile íte yó resistance ódde, zalemor hélaf mukabela gorón. Group óile group, ekela óile ekela. Hóde resistance, zalemor hélaf ze mukabela goríbolla zodi honikka tíaibo edore, zuan zuan morotfuaindóre, maiyafuain, bura manúic, gurafuaindóre age mari don. Itaráre fore maribó dóri age zuannún zuannún basi basi mari felon. Deikkó né? Mog Bormaye iín añáráre ene suk háçiyóre gorédde no. History fori, fonná fori, Israelottú training loi, lamba thaim age lóti, 78 bosór age lóti goríyore aiyédde iín, 1948 or lóti gorí goríyore aiyédde. Early 1950s, 1951 or lóti Borma loiyóre de Israel loiyóre taalluk cúru óiye. Israelor Yohudi ókkolore ze, Hitlare ze genocide goijjíl, ítarattún iín complete idea asé, ya iín foridde iín Israelor uggúa gura fuaye uddá foijjá fonná iín ya. Tuáñrare fonná fori furai diyé ya. Hotá hoilé aró lamba ói zaiboi. Israele endilla goríyore mani giya kiyólla goré, ítara age genocide háiye, ar no háibo ítara. Tara nohónor mani kobar yián toiyar gorí félaiye. Abbar agor dhoilla genocide ítarar uore no hán. Hóde aró dhoilla bodhoilla sexual zulumor torika ókkoló cúru gorí de. Maiyafuaindóre buçúr buçúr rape goré de kiyólla? Honó uggúa koumoré zehón genocide goríbolla target goré, mara dóra goré, maiyafuaindóre rape ó goré. Bolatkar, zobordosti sex goré. Íba óilde rape. Zobordosti fua feçot uwai don. Ebar mazé hodún musolman, Arkanor mazé hodún maiyafuaindór feçor mazé ei Mog Bormar military ókkolor fuain feçot hodún óiye. Iín hoódde eri. Iín zeçé zeçé genocide sóre eçé eçé ham iín goré. Ze honó decót, duniyait ze honó decór mazé honó koumoré genocide goríbo, zobordosti rape ó goríbo, rape goríbo de goríbo, fua feçot uwai dibo. Íba uggúa ar dhoilla uggúa generation neelibálla. Endilla zargua fuain ziín óibo, iín, iínottún aró hóraf óibo aró. Genocide gorédde ítarattún aró, uún aró hóraf óibo. Yían óilde idea. Zobordosti biya gorón. Genocide goríbo de ítarar maiyafuaindóre dóri dóri ere zobordosti biya gorí felon. Biya goillé goilló, no goillé no goilló. Estemal gorón eri. Hodúne biyar nam diyóre estemal gorér eneri. Zobordosti sexual gulam bandi banai rakón. Morotfuain óile gulam, maiyafuain óile bandi. Morotfuaindór loi yó sex goré. Folostini ókkolor házar házar wakiya, Israeli ókkole Folostinor morotfuaindóre yó basite no der. Hóde zobordosti morotfuain maiyafuaindóre sexual gulam bani banai rakón. Uggúa óilde one time goijjé, ebbar goríyore aigiyé goi, otóba zetodin genocide goijjé, zetodin goríyore aigiyé. Ar hoduggún óiye de control gorí loi ainné, loi aníyore ítarare, ítarar ham óiye de ki? Ítarar loiyore, ítarare mani hámicalla ki gorón? Sex gorón ítarar loi. Gulam bandi hísafe. Ítarare zaite no dibo, rakí dibo. Cúde sex goríbolla. Zobordosti nosbondi gorí don. Nosbondi óiye de ki? Fua no fan, sexual power hótom gorí don. Fuain no fan, sexual power hótom gorí don. Hodin morotfuain, maiyafuain beggúnoré goré. Fua no fan, sexual power ziyán hótom gorí de, yían morotfuaindóre yó goré, maiyafuaindóre yó goré. Mogor beci issá target hono maiyafuain. Beci issá maiyafuaindóre goré. Nosbondi zibá goré ibá. Genocide goré de ítara. Duiyán ham ekku fúañti salai loizon. Duiyán ham ekku fúañti salai loi zon, ham duniyán ín ki hoilé, morot fuaindóre mari felon, maiyafuaindóre sexual toziya don. E duniyán ham ekku fúañti salai loi zon. Jenosaidor point ókkol monot raikkó ín. Ín zani fúni targeted koum íbar fuain foidaicóre hótom gorí dibolla goré. Tokriban foitte jenosaid duiyánottú ze honó ekkánor zoriya hótom ó. Jenosaid hótom hoóñtte óibo, yían ekkán sual nái. Hóde duiyánottún ze honó ekkán óile jenosaid hótom ói zaiboi. Yáto zalem ókkol laráit ári gile goi, mozulum koum asé de, mozulum zarár uore jenosaid solé, ítarattu zodi guruf uggúa uçíyore zodi zalem ókkolore dum dum mari zodi hótom gorí di fare, jenosaid fúrai zaiboi. Ar noóile zalem ókkole jenosaid goróinnar ekkán moksód nái né, kiyólla jenosaid gorédde, ítarar moksód zetodin fura no óo, etodin jenosaid solibo, moksód fura óile jenosaid hótom ói zaiboi. Duiyánottú ze honó ekkán. Yáto mozulumottún honó guruf uçíyore zalemunore mariyore hótom gorí diya foribó, tóile jenosaid furaibo. Ar noóile jenosaid goróinnaye ze motolob loi, ze moksód loiyore jenosaid gorér, moksód yían fura óile jenosaid furaibo. Tóile ebar Ingrazir mazé foriyore fúnai di, aró ekkána mani buzónot aibó, tuáñrattún biccác ó laibo. Ar nizor torfóttu no hoóidde yían endilla laibo diriya. Genocide studies. The field of genocide studies emerged in the 1970s and 1980s. 1980s. As a social science began to consider the phenomenon of genocide. Due to the occurrence of the Bosnian genocide, Rwandan genocide, and the Kosovo crisis, genocide studies exploded in the 1990s. In contrast to earlier researchers who took for granted the idea that liberal and democratic societies were less likely to commit genocide, revisionists associated with the International Network of Genocide Scholars emphasized how Western ideas led to genocide. Methods. It is a common misconception that genocide necessarily involves mass killing. Indeed, it may occur without a single person being killed. In Exit Rule 1944, Raphael Lemkin outlined eight type of techniques used by the Nazis to commit group destruction: political, social, cultural, economic, biological, physical, religious, and moral. Forced displacement is a common feature of many genocide, with victims of transported to another location where their destruction is easier for the perpetrators. In some cases, victims are transported to sites where they are killed or deprived of the necessities of life. Men, particularly young adults, are disproportionately targeted for killing before other victims in order to stem resistance. Although diverse forms of sexual violence ranging from rape, forced pregnancy, forced marriage, sexual slavery, mutilation, forced sterilization can affect either males or females, women are more likely to face it. The combination of killing of men and sexual violence against women is often intended to disrupt reproduction of the targeted group. Almost all genocides are brought to an end either by the military defeat of the perpetrators or the accomplishment of their aims. Assalamu alaikum.